sisa. Mi abi wroko fu du. Dati meki mi de dyaso. Mi de dyaso namens a inheemse gemeenschap, den trio. Ook tu den geestelijke leiders san de ini a dungru. Na den draag mi voor dati mi de dyaso. En mi de namens ook tu a functie san mi abi, san granlanti gi mi, taki mi de districtscommissaris fu a gebied fu den trio. En dati mi e taigi den bigi grani taki den poti mi so, fu yepi unsrefi makandra, fu yepi a ingi gemeenschap san ben de ini a dipi olo, san den man ben pusu unu go ini a doti leki ingi, den nabestaanden, san mi e taki na den pikinpikin, granpikin, dati na wi. Maar den no libi unu. Dati meki mi e taigi den bigi grantangi ete dati un de ete. Un de winsi verschillende mensen, mi no ben sabi unu, mi ben sabi wantu sma san mi ben abi kennis nanga den kba. Maar now mi si taki a famiri e kon furu. Dati wani taki un abi wroko fu du. En un no mu libi unsrefi so moro taki, yu si taki a tra brada e fadon, kon go yepi a tra brada. Tra sisa e fadon, kon go yepi a tra sisa. Dati den yeye abi fanowdu. Dati meki wi de dya, tide a meki a cirkel disi fu kan ferstan unsrefi. Mi de leki districtscommissaris gi lanti nanga gi unu. Omdat mi mus de taki te wan sani mus psa, mi mus man taki nei, un libi den brada, un libi den sisa. Na den abi a leti, na den abi a gron, na den abi a libi. Want na wi, tra fasi no de, mi no abi no wan tra keuze fu taki ai, yu go puru den sma of yu go yagi den sma. Want wi na eerste bewoners, wi na dya den kon miti unu. Dus mi no man taki ya, un go dape, un go puru den sma. Mi no abi a dekati dati, omdat na yeye poti mi so. Dati mi ben wani taigi unu dati un de makandra dyaso, fu kan taki un mofo, fu kan taki nanga den bigisma, meki den bigisma de tnapu ete na un baka. Fa den tnapu na den tra sma baka, den kan tnapu wi leki den pikin san de libi na baka. Omdat a ten doro kba, a yari disi na fu wi leki ingi. Taki wi mus wiki now, un no kan tan so doro. Kon un taki tapu un leti, un no e go feti, un no e meki brudu fadon, ma wi e taki. Ma efu den wani bigin, den wani taki taki na den meki brudu fadon, dan a o de wan tra fasi. Dati un no man pramisi den moro. Dati a yeye e taki. Ma un no e suku den, ma wi e suku den nanga switi, nanga leti fu wi. Dape wi e go. Mi breiti taki mi luku mi, ondanks mi sisa de fara, Wayana, a de go na en kondre, mi bel en, en kisi en masra, a no de, a seni en vertegenwoordiger, en boi, dati de dya, dus Wayana de mindri unu. Dus so a famiri e kon tranga. Disi na Kraiba of Aruaka of Warau, ma wi de wan. Un no mus luku no wan ras moro taki yu na disi, yu na, wi na wan ingi. Na so Gado poti wi, wi na Gado volk. Gado, efu yu no man si Gado, dan yu e si Gado ini a ingi, want ingi na wan rechtvaardig volk. Ingi no de nanga lei of kruktu sani, ingi de nanga leti. Want unu na safri sma. Un de tumsi eerlijk nanga unsrefi tapu a grontapu disi. En dati wi na a figuur fu a Gado. En dati un no mus lasi taki wi e poti en wan sei. Nee, un mus tan power a power dati san Gado gi unu. San no wan sma no e si. Meki un de eerlijk nanga unsrefi fu bescherm den granpikin nanga den nakomeling san e de na un baka. En na fa un o bigin, a o sori unu, a moment o kon dati a o kon, dati un o kon now fu yepi den pikinwan. Den no kan lei a lei moro san wi e lei a momenti disi. Dus dati mi ben wani taigi unu leki brada nanga sisa. Un kon, un no libi unsrefi moro, un tan begi doro. A begi na belangrijk sani san un abi fanowdu fu bigin fu tyari a wroko disi. Fu a strijd disi. Na sondro begi yu no man go. Yu mus begi fosi. Fu den de na yu fesi, fu den de na yu baka, fu den de na yu rechts nanga links. Nanga loktu nanga ondrosei. Dati mi wani aksi unu leki brada nanga sisa. A begi un tan hori en. Un memre den bigisma. En dati un wani sori den bigisma san de na den. Un no e si den, ma te yu e begi dan yu o si. Dati mi ben wani taigi unu, grantangi. Dan den no mus aksi unu taki wan bepaald moment taki un kan abi respeki gi den owktu. Nee. Un no e Un no e voer oorlog zonder overleg, zonder dialoog. Dus mi wani aksi Granlanti ook tu taki a vonnis dati a mus voer uit a yari disi ete. Toch? En a initiatiefwet grondenrechten san den man neem aan in a raad van ministers, tak' den ingi, ala den ingi dorpu de eens san knap drape ook tu ini a initiatiefwet. Efu den no de eens, dati wani taki a wet dati mus keur eerst bun door ala den ingi kapten nanga den ingi granman. Dan pas un kan taki na fu unu. Want anders na wan wet fu lanti, a no fu unu. En dati na a respeki di den aksi lanti ook tu. Ya. En a eenheid san un toon disi nownow de, a eenheid mus go moro fara. Want un na brada nanga sisa fu unsrefi. Na un na a fosi kondreman san de dyaso tapu a Sranan doti. Na un sorgu taki den eerste sma san un vang op, san un bescherm, dati den brada nanga sisa fu unu san ben vluchten go ini a busi, den nazaten fu den slaaf, den slaaf, tot slaaf gemaakte. En daarna alamala kon, alamala kon dya na Sranan. Efu mi mama ben wani power mi, efu mi power mi, ik heb altijd ervoor gezorgd dat ik mijn eigen zakgeld in mijn handen heb, omdat ik ook een van die inheemsen ben geweest die uit het harde leven is gekomen. Wij moesten meemaken met Brazilianen, illegale Brazilianen di den man e go nanga un boto ini a neti, tamara mamanten un abi fu go teki un boto baka, want dan san, efu un bel di lanti, man fu dyaso na pas baka wan wiki den man e kon. Baka wan wiki den man e kon. O fara yu denki den Brasyon de ini a wiki dati? Den man de ini a moro fara fu a busi, want den man sabi a busi moro unu. Terwijl unu mus sabi a busi moro den man. Sabi toch, ik heb dingen meegemaakt met mijn ogen waar ik nog steeds hier kan staan en ik kan nog steeds tranen erover. Ik ben 14 jaar geweest, 14 jaar mi stop skoro, mi go wroko tapusei. Mi go wroko tapusei, mi mama sabi fa den sani de, mi mama sabi fa a model de drape. Soms ga je met die mannen moeten werken alleen om aan wat zakgeld te komen, maar dan efu te yu o bigin wroko nanga den man, dan yu o bigin si a model. Ik ken het binnenlandse gebied helemaal uit mezelf en daarom heb ik het initiatief, of daarom hebben wij het initiatief genomen om vandaar te gaan en om hier zo te komen leven, want als je daar gaat blijven, je stress. Dat na standaard. Reden waarom mijn moeder mij naar hier heeft gestuurd, was omdat zij dacht, oké, inheemse die lockdown, maar waarvan de mensen hier zo in Suriname, in de binnenstad niet weten dat daar zo alles opgefokt. Er zijn zoveel gebieden daar zo in het binnenland waarvan de meeste mensen niet weten dat zo'n plaats bestaat, maar den man e puru a moni drape, den man e puru a gowtu drape, den man e digi drape, den man e fok drape op. Unu leki ingi, unu leki ingi. Mensen van West, mensen van Noord, mensen van Oost. Wij allemaal vallen eronder uit, want dan un no man feni un fisi. Un no man bonku net. Efu yu bonku sani, kande pe yu denki tak' a fisi dya geri, gewoon yu puru a man grijs uit, want a man langa kwik ini a man skin. Je gaat hem niet kunnen koken. Wij zelf moesten ervoor zorgen tak' fesi un no suku fisi moro, un abi suku fowru san sa dini a bon nanga den wan dati, omdat we fuck up. Zulke dingen moeten eigenlijk al lang erover moesten gesproken worden, maar er was nooit iemand om hun mond open te maken, om het zo te zeggen. Maar nu is het genoeg. En nu, ik heb er genoeg aan, want ik word dadelijk 25 jaar. Ik heb ook neefjes. Mi abi pikin neef tu san e taigi mi taki boi, Nos, mi no man tan ini a busi dya moro yere, mi abi fu go a Fransi go nyan malai of den sani dati. Mi o taki den sani gewoon leki fa den sani de. Maar uiteindelijk, efu den man seki den man sani, ze komen weer naar het binnenland, den man e luku den man dorpusma. Dat zijn wij. We zijn naar hier gekomen om een doel te zoeken, om onze mensen hun ogen open te maken. En daarmee zijn we bezig nu. En ik zie dat het de goede kant op gaat. Want we hebben zoveel jaren, zoveel jaren, zoveel goddamn jaren vechten we voor grondenrechten, vechten we voor dit, we vechten voor onze eigen eten vechten we. Waardoor het niet eens moet zo zijn dat we voor onze eigen eten moeten vechten. Efu mi go nyan wan uku of mi go suku wan pingo of san mi mus man geniet. Mi sabi o tranga a de feni wan pingo nownow de. Yu abi go te ini a fara busi go feni wan pingo, omdat den man e fok a heri busi op. Houtconcessies, goudconcessies, wan lo sortu lawlaw concessies. Pe unu srefi ben kan wroko na en tapu, ma dan Si den ingi leki mira san e waka, san de ini wan nesi. Èn den de drape, èn sma e moeilijk den, den waka lontu a nesi. Sma e waka so, so, so. Ma a moment san yu trapu a nesi, dan a nesi broko. Dati wani taki den ingi o kon na doro. Èn no wan sma no man stop en moro. Toch? So un beschouw unsrefi. Toch? Te a strijd bigin, a no taki a strijd bigin kba. Toch? Want solanga sma e kon ini gebied, e vernietig yu gebied pe yu no man nyan moro, yu no man dringi moro, dati wani taki yu bent genoodzaakt te vechten voor overleving. Voor jouw kinderen en je kleinkinderen. Precies. Toch? En ik wil jullie moed inspreken van, we gaan verder. En we geven ons niet gewonnen. Want dit hebben we gehad van Tamusi. A Dayani Watjenati. Ja? Mi kan taki wan sani even tu. Ja. Mi e bari un odi, wan switi bakana, mi e bari un odi tapu 8 augustus 2001. Tide na wan spesrutu dei gi unu fu na dyaso. Yu na Waraus, Trio, Kribisi, Arwaka, Moksi, ma wi na wan. Yu sabi, wi na wan. Yu sabi, a wan spook kmopo, a wan speirutu de, ma wi na wan. Yu sabi, mi frow sidon drape, ensrefi na Moksi ingi tu. Tra sma e reken taki na wan bakra frow, ma na Moksi ingi, en mma na ingi, en p'pa na buru. Yu sabi, mi nanga en trow, e tyari mi nen, ma tide un tnapu dyaso, a no wan zomaar dei un kon dyaso. Ma un kon speciaal fu bereik wan doel na ini un libi. Omdat san na sani, a misbruik san den man e misbruik unu ini a libi. A sani kon sari, brada nanga sisa. A kon sari, mi e taigi yu. A kon sari taki den man e misbruik unu. A e hati mi. A e hati mi taki mi misbruik mi. Son leisi mi e taigi mi frow taki bepaalde sma di e na kodre, den leider, mi wani kiri den mars, mi e taigi yu. Mi wani ruim den op. Den abi fu kmoto uit depressie, omdat den abi den nyan san den abi. A busi e verstoor. Den mus go suku now Amerikan bowtu fu nyan, a no kan. Terwijl den ben nyan gezond. Den ben nyan gezond, den ben nyan fisi. Dati srefi vergiftig, a no kan. Tak' den du so nanga den ingi brada nanga sisa. Kweti kweti. Papa, mi e begi yu, snapu baka a feti disi. Ala den brada nanga sisa ini a kondre disi, ini a kondre, dorosei kondre. Power unu e kon. Kon snapu baka a feti disi. Taki un kan verbracht en. Fu brengi yu alamala. Tak' un kan libi switi ini a kondre disi nanga den tra folku. Èn mi e aksi yu owktu fu tesi a den tra folku de anu san de dyaso. San kon dyaso, san den bakra san kon dyaso. Tak' den abi lespeki gi wi. Bika owktu wi abi lespeki. Bijna un lasi a heri doti. Ma yu e si taki a pisi fu a doti san de fu unu rechtmatig pe wi e tan nanga pe wi e libi, pe wi e suku un brede. Dan un no kan taki taki un wani dati owktu, a no kan, kweti kweti. Dan yu e grantangi papa. Kapitali. Papa Ipi Teumo. A Dayali. Achi Nachi. Wan Malita Kwanchi. So mi e taki. Grantangi papa.